Tu m'avais embrassé encore une fois, passionnément. J'ai dû réparer le désordre de mes cheveux. Pendant que j'étais devant la glace, je t'ai surpris en train de fourrer à mon insu dans mon sac une poignée de billets. J'ai cru m'évanouir de honte. Comment ai-je eu la force de ne pas crier, de ne pas te gifler sur le champ? Moi qui t'aimais depuis toujours. Moi, la mère de ton enfant. Tu me payais pour cette nuit. À tes yeux, je n'étais qu'une escort girl de plus. Et tu m'as payé. J'ai rassemblé rapidement mes affaires. Je voulais m'en aller vite. J'avais trop mal. À ce moment, une impulsion irrésistible s'est emparée de moi. Je devais tenter une dernière fois de réveiller tes souvenirs. Ne veux-tu pas me donner l'une de ces roses blanches? Volontiers. Peut-être est-ce une femme qui te les a données. Une femme qui t'aime. Peut-être, je l'ignore. Elles m'ont été données, je ne sais par qui. C'est pourquoi je les aime. Je t'ai regardé fixement. Peut-être viennent-elles d'une femme que tu as oubliée. Tu as levé vers moi des yeux remplis d'étonnement. Reconnais-moi. Reconnais-moi enfin. Reconnais-moi enfin. Te criait mon regard. Te criait mon regard. Mais tes yeux souriaient amicalement, sans comprendre. Tu m'as embrassé encore une fois, mais tu ne m'as pas reconnu. Je me suis dirigée rapidement vers la porte, les larmes aux yeux. Il ne fallait pas que tu les voies. Dans l'antichambre et dans ma précipitation, j'ai failli heurter John, ton butler. Il m'a cédé le passage et ouvert la porte. Et alors que les yeux pleins de larmes, j'observais le vieil homme, j'ai vu soudain une lueur palpiter dans son regard. L'espace d'une seconde. M'entends-tu? Ton domestique m'a reconnu. Lui qui, depuis mon enfance, ne m'avait pas revu. Je me serais mise à genoux. Je lui aurais baisé les pieds. J'ai arraché de mon sac les billets de banque dont tu m'avais giflé. Et je les lui ai glissés dans la main. Tous les hommes, tous, m'ont comblé de bienfaits. Tous se sont montrés bons pour moi. Toi seul m'as oublié. Toi seul ne m'as jamais reconnu. Mon enfant est mort. Notre enfant. Maintenant, je n'ai plus personne au monde. Personne n'a aimé que toi. Mais qu'es-tu pour moi? Toi qui jamais ne me reconnais. Toi qui passes près de moi comme on longe le bord de l'eau. Toi qui marches sur moi comme on foule une dalle de pierre. Toi qui toujours vas, qui toujours poursuis ta route en me laissant dans une attente éternelle. Un jour, j'ai cru te tenir. Tenir en cet enfant l'être fuyant que tu es. Mais c'était bien ton enfant. Pendant la nuit, il m'a quitté. Il est parti en voyage. Il m'a oublié. Jamais il ne reviendra. À nouveau, je suis seule, plus seule que jamais. Je n'ai plus rien que toi, rien. Et pourtant, si quelqu'un prononçait mon nom devant toi, il n'éveillerait en toi aucun écho. Pourquoi ne mourrais-je pas volontiers si pour toi je n'existe pas? Pourquoi ne pas quitter ce monde, puisque tu m'as quitté? Pardonne-moi. J'avais besoin de le crier une fois de toute mon âme. À cette heure où mon enfant est étendu là, sans vie. Puis je retournerai dans les ténèbres. Je redeviendrai muette, muette comme je l'ai toujours été à tes côtés. Mais ce cri ne te parviendra pas tant que je vivrai. Ce n'est qu'après ma mort que tu recevras ce testament. Celui d'une femme qui t'a plus aimé que toutes les autres et que tu n'as jamais reconnue. Celui d'une femme qui n'a cessé de t'attendre et que tu ne l'as jamais appelée. Alors peut-être m'appelleras-tu, et je te serai infidèle, pour la première fois de ma vie, puisque, dans la tombe, je n'entendrai pas ton appel. Je ne te laisse rien qui puisse m'identifier.
de même que toi, tu ne m'as rien laissé. Jamais tu ne me reconnaîtras, jamais. Que ma destinée dans la vie soit la même dans la mort, je ne veux pas t'appeler à ma dernière heure. Je m'en vais sans que tu connaisses ni mon nom, ni mon visage. Ni mon nom, ni mon visage. Je meurs sans regret car tu n'en éprouveras aucune souffrance. Si ma mort devait te faire souffrir, il me serait impossible de mourir. Je ne peux plus continuer à t'écrire. J'ai la tête si lourde. Les membres me font mal, si mal. J'ai la fièvre. Peut-être que le destin, clément pour une fois, m'évitera de voir les hommes en noir emporter mon enfant. Je ne peux plus écrire. Adieu. Mon amour. Adieu. Et merci. Ce fut bien comme ce fut. Malgré tout, jusqu'à mon dernier souffle, je te dirai merci. Je me sens soulagée. Je t'ai tout dit. Tu sais à présent. Non, tu pressens combien je t'ai aimé. Pourtant cet amour ne te laisse aucune charge. Je ne te manquerai pas et cela me console. Ma mort ne te causera aucun ennui. Mais qui maintenant, chaque année, pour ton anniversaire, t'enverra des roses blanches? Si le vase n'est pas fleuri, il en sera fini aussi de ce faible souffle de ma vie, de cette haleine de mon être qui flottait une fois là autour de toi. Mon amour, écoute, je t'en prie, au jour de ta naissance, procure-toi des roses, dispose-les dans le vase, fais cela comme d'autres, une fois l'an, font dire une messe pour une chair défunte. Je ne crois plus en Dieu et je ne veux pas de messe. Je ne crois qu'en toi. Je n'aime que toi. Je t'en prie, fais ce que je te demande. Mon amour. Fais ce que je te demande, mon amour. C'est la première prière que je t'adresse. C'est la première prière que je t'adresse. C'est aussi la dernière. C'est aussi la dernière. Je t'en remercie. Je t'en remercie. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Adieu.